20, por bisa 20 aña bezig den e mundo di arte. Mi a studia na Rietveld Academie na Amsterdam. Anto m'a regresa Aruba na 2013 y di eynan mi a cuminsa practica arte na Aruba. E exposicion aki ta yama Terra Soil y den un forma Ana Maria Hernandez, cu ta e curator, kier a crea unda nos como ami y Olga por explora y conecta cu e, bisa, e parti di Aruba como isla y su landscapes. Mi trabou den exposicion aki tin un conexion di cuminsando explorando na 2001, mi a cuminsa crea cu material mas frecuente di nos isla mes, buscando den parti di mundo, di naturalesa, y di esaki mi a cuminsa experimenta mas y mas cu nan, unda cu bo por wak den exposicion tambe, cu diferente tecnica nan cu ami ta practica di aña nan caba, cu ta cosemento y ja, ta di diferente tecnica di cosemento eigenlijk. E expo tin eigenlijk 2 dia mas pa bay, dus mañan y diaranson ta e ultimo dia. Di 10 or ainda pa 4 di atardi ainda ta posibel pa bishita, por haci un afspraak na Cas di Cultura mes. Mi kier invita tur hende cu ta wak esaki, cu si ta posibel por pasa ainda diamars y diaranson, y esey ta e ultimo dia, so mi ta spera cu hende tin chance pa bin pasa wak e exposicion aki.